Ya, Bang Narjo. Kita ngaku dulu yuk. Ayo. Rodin, di kampung kita ada kehadiran company. Kira-kira company cari apa ya di kampung kita, Bang ya? Ya, Bang Narjo, company di kampung kita mau cari apa ya? Saya juga nggak tahu. Sebaliknya kita balik ya, Bang. Ayo, Bang Narjo, kita balik. Ya, Bang. Ayo. Opas, Ya Tuan, apakah benar Simon ke wilayah kampung ini Pondok Makmur? Benar Tuan. Sudah beberapa minggu Simon tidak kelihatan. Waktu itu dia bilang Tuan sama saya Tuan. Bilang apa? Bang, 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 bang. Loh, ada company, Bang. Mana, Bang? Oh, lu lagi jalan. Oh iya, Bang. Udah, yuk, kita jalan lagi yuk. Ayo. Simon mau pergi ke kampung Pondok Makmur. Dia tidak bilang-bilang sama papinya, ha? Saya juga kurang tahu Tuan. Ah, rupanya ada orang di sana. Mana Tuan? Kita tanya orang situ saja. Baik Tuan. Hai orang kampung, Iya, Tuan. Iya, Tuan. Apa lo tahu tentang keadaan si Simon di kampung ini? Saya tidak tahu, Tuan. Yang bener lo. Iya, Tuan. Kalau lo tahu tentang keadaan si Simon di kampung ini, lo akan mendapat hadiah dari Tuan Besar. Baik, Tuan. Tahu nggak? Nggak tahu, Tuan. Tuan. Nah, kowe jangan jadi pendusta orang kampung. Kowe pasti tahu keberadaan anak saya, Simon ada di mana. Tuan, kalau saya ketemu, pasti saya kabarin Tuan. Ah, kalau kowe pasti nemuin itu anak saya, Simon, kowe bakal dapat cuan yang lebih besar dari company. Makasih, Tuan. Kowe mengerti? Makasih, Tuan. Waduh, kayaknya ada company noh sama warga. Waduh, kayaknya seru banget itu omongan tuh. Paranin lah. Kali aja gua ada kerjaan buat gue. Kan lumayan. Buat tambah-tambahan. Coba samperin. Sekarang gue perintahkan sama kamu orang kampung mencari kabar keberadaan Simon berada. Baik, Tuan. Hei juara kampung, ada apa lu ketawa? Lu nggak tahu dong berhadapan dengan siapa? Gua tembak mati lu. Eh, Opas, udah lu, nggak usah capek-capek ngeluarin senjata lu. Eh, Menir, gua tahu banyak tentang anak lu. Lu nggak ada urusan ya sama dia orang. Mendingan dia orang kampung, lu suruh pergi dah. Biar nanti gua yang ngurus. Ya udah, pergi lu sekarang. Misi, Tuan. Ada apa emang lu juara? Berani-beraninya lu nawarin company. Ah, punya urusan apa lu? Lu ada apa di sini? Gak tau taunya lu. Udah Opas, lu nggak usah repot-repot. Lu taruh tuh senjata lu. Begini Tuan, Ada apa? Aye tahu si Simon keberadaannya. Asal Tuan tahu, si Simon itu tewas dimatiin sama perguruan Gajah Putih. What? Gue jangan jadi pendusta. Gue pasti berbohong. Gue pasti bikin laporan palsu supaya company bisa ngasih cuan kepada gue. Tidak, Tuan. Kalau Tuan nggak percaya, ayo kita berangkat. Kita cari orangnya. Baiklah. Tapi kalau gue bikin laporan palsu, gue tahu jawara, nasib gue dalam bahaya sama company. Lu jangan mengada-ngada sama tuan besar. Lu tahu urusannya kalau mengada-ngada. Kotor lu. Gimana tuan? Mari kita buktikan saja. Mari kita berangkat. Kalau memang dia benar. Ayo Tuan, kita berangkat. Baiklah. Jaki, latihan ini cukup sampai sini dulu ya. Jaki, kakek mau minta tolongnya anterin kakek ke hutan ya. Mau ngambil obat-obatan ya. Ya, Kek, kita berangkat sekarang. Ayo Ki, kita berangkat sekarang. Hei juara, Ya, bener. kowe bawa saya keliling-keliling tapi tidak sampai-sampai. Mana itu perguruan yang kamu bilang itu? Nah, Menir, kita sudah sampai di perguruan saya, Menir. Ayo, kita jalan, Menir, depan. Ayo. Guru saya, Menir. Sudah sampai di perguruan saya. Rek, apa company lu bawa ke sini? Ada urusan apa sama gue? Ini guru. Tuan Menir pengen tahu kejelasannya tentang Simon. Tuan Menir, silakan ngomong. Hei orang tua, Ya, siapa Menir? gue tahu tentang masalah Simon itu anak saya. Saya tahu itu Menir. Coba kau ceritakan. Simon mati sama perguruan Gajah Putih. Sedangkan saya juga mau balas dendam sama itu perguruan Gajah Putih. Di mana itu perguruan Gajah Putih berada? Yang saya dengar bukan di wilayah sini. Dia masih di wilayah luar dari perguruan kita. Kalau begitu, gue bantu company. Gue pasti dapat cuan yang lebih banyak dari company. Pasti saya bantu. Hei juara, kalau bicara yang benar, bodor, mampus lu. Hei opas, gue aja yang ngegabah. Biar orang tua yang ngomong duluan. Hei, Opas, lu turunin tuh senjata lu. Ntar gua gecek batang leher lu. Sudah, jangan ada kerecetan lagi. Hei orang tua, tunjukkan di mana perguruan Gajah Putih itu berada. Yang saya dengar perguruan Gajah Putih adanya di Pondok Indah, Tuan. Pondok Indah. Ya. Dan siapa yang ngebunuh itu anak saya? Simon. Yang saya dapat dengar itu yang bernama si Arya. What? Arya? Si Arya. Sekarang gue antar saya. Baik, Tuan. Ayo, kita berangkat sekarang. Ayo.